Mus yog tus ntxhais zoo nkauj tuav daim ntawv plaub, tuav daim ntawv 14, thov txim thiab hais yuam kev me ntsis lawm. Tus ntxhais zoo nkauj tuav daim ntawv 14 muaj lub npe hu hais tias Michelle xeem Vaj. Tam sim no nws muaj hnub nyoog yog 26 xyoo txwm nkaus. Nws siab yog 172 centimeter. Tsis tas li ntawd xwb, nws hnyav yog 66. Tus ntxhais no nws sawv cev ntawm lub xeev Minnesota lub teb chaws Amelikas tuaj. Yog zoo nkauj tuaj kev deb tuaj thiab na. Es peb sim saib seb nws yuav los hais txog nws lub zeem muag, nws lub hom phiaj los yav pem suab rau peb paub es yuav yog dab tsi no na. Peb cov niam cov txiv mas tsis txhob ntsais muag li na. Cov ntxhais mas tib co tsis muaj ib tug zoo swb ib tug kiag li. Wb ob tug saum no los twb pab cov txiav txim hnyav siab kawg li thiab. Good evening, ladies and gentlemen. Happy New Year. สวัสดีปีใหม่ค่ะ Nyob zoo xyoo tshiab. Ib xyoo 12 lub hli twb ncig yees rov los txog peb haiv Hmoob lub paj tsiab peb caug lawm tiag. Xyoo no yog ib xyoo zoo uas peb muaj cov zoo thawj coj, tub txawj ntxhais ntse tau los tuav lub paj tsiab peb caug no, thiab tseem tsim tau txoj kev sib tw Miss Hmong International rau peb cov ntxhais Hmoob nyob thoob ntiaj teb no uas muaj peev xwm tuaj nthuav ntxuj nyob rau ntawm Tsheej Maim no. Ntawm no kuv lub npe hu ua Michelle ntxhais Nkauj Hmoob xeem Vaj, teb chaws Amelikas los yog United States of America, nyob hauv lub nroog Cottage Grove xeem Minnesota tuaj. Kuv muaj hnub nyoog 26 xyoo, kuv txiv hu ua Txooj Sua Vaj, kuv niam hu ua Nruas Yaj. Lub sij hawm tam sim no kuv sam sim pab rau kuv niam thiab kuv txiv lub zaub mov noj hu ua Destiny Cafe nyob hauv lub nroog Saint Paul xeem Minnesota. Kuv lub hom phiaj nyob rau yav pem suab yog kuv npaj siab yuav los tsim tsa kom tau ib lub koom haum pub dawb los yog non-profit organization los nrhiav nyiaj txiag los pab cov tub lag ntxhais luam, cov tsev neeg uas xav tau kev pab los yog social services, thiab cov tub ntxhais kawm ntawv txhua tus kom peb Hmoob txhua leej txhua tus muaj vam meej ib yam li luag lawv haiv neeg. Thaum kawg no kuv thov peb tsoom Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tej kev phem kev tsis zoo poob rau lub xyoo laus mus, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, sawv daws mus vaj mus tsev los kom mus, kom xyoo tshiab 2020 no xav yam twg los kom tau raws li lub siab xav. As we welcome a brand new year, I would like to wish everyone that's here tonight a great year full of love and happiness. May the year 2020 and prosperity to all of our Hmong people from all around the world. Thank you so much and have a great night. ขอบคุณมากค่ะ Ua tsaug ntau. Thov peb lub suab npua teg nrov nrov rau tus ntxhais Michelle xeem Vaj thiab yog ib tug ntxhais xeem Nkauj Ntsuab zoo nkauj nyob rau hmo no, sawv cev ntawm teb chaws Amelikas tuaj. Nws txoj kev npau suav, nws lub hom phiaj los sis nws lub zeem muag, nws ib lub koom haum uas yog txhawb nqa peb cov tub txawj ntxhais ntse los sis cov neeg txom nyem uas xav tau kev pab, kuj yog ib txoj kev xav uas zoo tshaj plaws thiab yog. Thov caw koj mus nyob rau nram qhov chaw teb nram tau yog wb nyeem ces tag ces koj cia li teb kiag xwb yog. Koj rho tau lo lus plaub, nws nug koj hais tias yog koj raug ib tug neeg ntxub tub saib tsis taus koj, koj yuav ua li cas? Lwm thib ob, yog koj raug ib tug neeg ntxub saib tsis taus koj, koj yuav ua li cas? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Yog kuv raug ib tug neeg uas ntxub kuv los saib tsis taus kuv lawm, ua ntej kuv yuav tsum ceev faj kuv tus kheej, coj tus cwj pwm kom zoo, saib seb tus neeg uas ntxub kuv ntawd nws ntxub kuv tau kiv twg. Tsim nyog kuv yuav tsum hloov kuv tus kheej kom haum nws siab. Tej laus piav, tus dej nrog tsis yeej tus dej ntshiab. Yog li no kuv yuav tsum siv kuv txoj kev zoo coj los siv rau nws, nws thiaj li pom qhov zoo ntawm kuv tus kheej. Ua tsaug ntau. Thov lub suab npaj nteg nrov nrov rau tus ntxhais tuav daim zov 14 thiab. Thaum muaj leej twg ntxub leej twg saib tsis taus tsis nyiam yus los kom yus yuav tsum xav hais tias yus saib seb qhov twg yog qhov luag tsis nyiam yus, seb puas tsim nyog yus yuav hloov yuav pauv no na yom. Nws kuj teb tau zoo tshaj plaws li thiab yom. Ces thov caw tus ntxhais txuas ntxiv yog tus ntxhais tuav tshaj tawm, yog hais tias tawm leej twg lub npe txhais tau hais tias tus ntawd yog tus tau thib ib los ib nyob rau kev sib tw xyoo no ntawm lub xeev Tsheej Maim lub sam thiaj tshwj xeeb tshaj plaws ntawm no no na. Tus yuav tau Miss Hmong International 2020 xyoo no, nws yuav tau khoom plig yog 3 vam nyiaj Thaib nrog rau lub mom thiab daim xaiv xa phais nrog rau ib rev paj yom. Tus ntxhais uas yuav tau zeeg ib los yog thib ib nyob rau lub xyoo no ntawm lub sam thiaj uas muaj txiaj ntsig tshaj plaws yog tus ntxhais Maiv Lej. Tus ntxhais ntawm Nkauj Ntsuab uas sib tw yeej nyob rau xyoo no yog tus ntxhais tuav daim zauv maiv lej 14. Michelle xeem Vaj sawv cev tuaj ntawm teb chaws Amelikas tuaj, nws yog tus Miss Hmong International 2020. Michelle xeem Vaj sawv cev ntawm lub teb chaws tuaj, tuaj tshaj plaws li thiab na. รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง yog tus maiv lej 18 sawv cev ntawm teb chaws Los Tsuas tuaj. Ob tug no thib ib thiab thib ob lawm yom. Ob tug no yog ob tug tau thib ib thiab thib ob na. Thov caw Ntxoov Yias xeem Yaj sawv cev ntawm teb chaws Amelikas, koj mus muab khoom plig rau peb tus ntxhais na yom. Yog hais tias lub xyoo no peb ua tau rau nej sawv daws nyiam lawm lwm xyoo nej ho txhawb nqa thiab kom peb lub sam thiaj loj dua no thiab peb cov ntxhais yuav tuaj koom coob dua no thiab. Ntseeg li ntawd thiab yeej vam thiab cia siab tshaj plaws hais tias lwm xyoo peb yuav npaj kom tau peb lub koob tsheej tseem loj tshaj lub xyoo no thiab lub sam thiaj tseem zoo tshaj lub xyoo no thiab no na. Yog li ntawd xyoo no peb ua tau zoo npaum li no lawm, lwm xyoo peb yuav ua kom zoo tshaj no thiab. Peb txhua leej txhua tus, yog peb sib pab, peb muaj kev sib txhawb, peb muaj cov coj ua zoo, peb muaj cov sponsor uas yog cov nyob rau nram qab pab ces nws yuav tawm los tau zoo li no thiab lwm xyoo peb yuav ua kom zoo tshaj no thiab no na yom. Tub zoo nraug maiv lej 9. Tus tub zoo nraug maiv lej 9 muaj lub npe hais tias Koob Meej xeem Hoj. Koob Meej xeem Hoj yog tus tub zoo nraug tuaj ntawm lub zos Hav Liab, Chiang Rai tuaj. Nyob zoo peb ib me Hmoob tuaj nyob coob koom ua peb caug, txais tub zoo los cuag Phab Ej. 尊敬的各位领导、董事会、兄弟姐妹们，大家好，我是来自清莱府泰国的陶伟，正在清莱皇家大人文学院汉语专业大四上学汉语。Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam tsoom daws. Thiab thov hawm txog nej cov coj noj coj ua, puav tseem pab txhawb nqa kom Hmoob lub tsiab peb caug thiab lub sam thiaj ntawm no rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob tau los mus sib tw thiab koom kev lom zem nyob rau saum no. Thiab thov hawm txog nej cov txwj laug uas tseem nqes nej lub sij hawm los mus txiav txim peb txoj kev sib tw. Ntawm no kuv tus tub zoo nraug tuav daim zauv mas le Koob Meej nraug Hmoob xeem Thoj, sawv kev tuaj ntawm lub zos A Liab xeev Tsheej Rais tuaj. Tus pab txhawb nqa kuv yog tus txiv fwb Maiv xeem Thoj thiab Txoov Npus Yos. Tam sim no kuv sam sim kawm ntawv Suav nyob rau hauv lub ma ha vib thaj ya lais Raj Phaj, kha na ma nus xas ev vib sa phas xas thim xyoo plaub. Thov nej pab txhawb nqa kuv thiab yog thov nej pab hlub kuv tus tub tus tes ntawv mas le cuaj no thiab los. Txawm hais tias kuv yuav tsis zoo nraug cuag Phab Ej Suav los kuv mam li los tuav peb Hmoob li kab lig kev cai thiab keeb kwm mog nawb. Thov lub suab npuab tes nrov nrov rau Nkauj Xeem Xyooj thiab. Tsis zoo nraug npaum Phab Ej Suav los suav kom txawj hais los hais tias vom aij nim no xwb ces tau lawm na. Nraug Maiv Lej Cuaj. Nws rho tau lo lus nug qhov thib 12. คุณคิดว่าภาษาและวัฒนธรรมม้งยังมีความจำเป็นต้องอนุรักษ์เอกลักษณ์ไว้หรือไม่อย่างไร Lus Hmoob thiab kab lig kev cai Hmoob puas tsim nyog khaws cia ua Hmoob ib tug qauv, koj xav li cas? คุณคิดว่าภาษาและวัฒนธรรมม้งยังมีความจำเป็นต้องรักษาเอกลักษณ์ไว้หรือไม่อย่างไร Lus Hmoob thiab kab lig kev cai Hmoob puas tsim nyog khaws cia ua Hmoob ib tug qauv, koj xav li cas? Ua tsaug nyob lo lus noog yom, tshuav lawv sam thiaj tau lom zem dhau kuv tsis tshua lo lus noog li thiab. Ntawm kuv, lus Hmoob thiab kab lig kev cai Hmoob yog ib yam uas tsim nyog rau peb Hmoob tseg tshaj plaws. Nej tsis khaws ob qho no tseg, nej yuav khaws dab tsi tseg? Peb Hmoob lub xeem, peb Hmoob kuj pauv mus lawm. Peb Hmoob tej ris tsho pauv mus lawm. Niaj hnub nim no nej pom cov khaub ncaws peb hnav hnav no tsis yog peb Hmoob lawm. Peb Hmoob lub xeem muaj ntau leej coob tug luag pauv lawm, tsis yog hu xej lawm, tsis yog hu tias xeem lawm. Tshuav Hmoob li lus, tshuav Hmoob li kab lig kev cai thiaj li yog Hmoob tug tseeb tseeb lawm xwb. Peb tuaj rau thaj ntawm no, peb Hmoob muaj coob leej ntau tus hla cuaj lub roob yim lub hav tuaj ob peb lub teb chaws tuaj, ua cas peb ho paub hais tias peb yog Hmoob? Peb yog hais lus Hmoob, peb thiaj li paub hais tias peb yog Hmoob. Peb tuaj ua tsiab peb caug, peb tuaj raws peb li kab lig kev cai thiab keeb kwm. Ob qho no thiaj ob qho uas tsim nyog tshaj plaws rau peb haiv Hmoob khaws tseg lawm. Ua tsaug. Thov lub suab npuab tes nrov nrov rau npawg Cuaj tias peb Hmoob tej tsoos tsho Hmoob lossis yog kab lig kev cai yeej tsim nyog khaws cia thiab ua Hmoob teej Hmoob tug tshaj plaws li lawm no na. Ntxiv mus yog tus tub zoo nraug mais lej 10. Yog tus tau thib ib lossis yog tau ua tus Mister Hmoob International 2020 los. Tab sis ua ntej no yuav thov caw khab nab kas mas kas lossis yog nas yub xas mas khoom Hmoob Khun Phaj Xis Lis Phab Thas Nas Noos no, thov caw koj pab cuam nce los saum peb lub sam thiaj. ค่ะ ณ โอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนายกสมาคมม้ง คุณขจร สิริพัฒนานนท์ ขึ้นมามอบรางวัลให้แก่ชายงามของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ Li ntawd na wb kuj thov muaj ceeb toom me ntsis tom qab uas cov tau na yom, lawv tau txais las vas tag lawm los kuj thov cov khab nab kas mas kas los mus rau coj ua nej pab cuam nce los saum no es peb yuav muaj kev yees duab thiab os. Mas lub sij hawm no peb kev sib tw Mister Hmoob International nyob rau xyoo 2020 ntawm lub nroog Mej Lis lub xeev Siaj Mais, peb kuj xaiv tau tus uas tau thib ib nyob rau hmo lawm. Tus tau thib ib nyob rau kev sib tw Mister Hmoob International xyoo 2020 ntawm no yog tus tub zoo nraug mais lej. Ua zoo rau maiv lej dab tsi no? Sab tom no ne, maiv lej dab tsi? Maiv lej dab tsi? Cuaj. Sab no ne, puas muaj? Maiv lej dab tsi? Rau los? Maiv lej 10. Cov nyob pem plawv ne? Maiv lej rau. Maiv lej cuaj. Maiv lej dab tsi thiab? Maiv lej xum los? Tsis muaj lej xum. Ua li ntawd na, kuv yuav los hais yam pes thas kas no. Tus tub zoo nraug sib tw txiv nraug nab lossis yog Mister Hmoob International xyoo 2020 ntawm no yog tus tub zoo nraug maiv lej Yog tus tub zoo nraug maiv lej cuaj. Tus tub zoo nraug maiv lej cuaj yog tus tau peb tus Mister Hmoob International xyoo 2020 ntawm no. Nws muaj lub npe hu tias Koob Meej xeem Thoj, hnub nyoog 22 xyoos, siab 167 thiab hnyav 67, tuaj ntawm lub zos Av Liab, lub nroog Rees, lub xeev Tsheej Lais tuaj. Koj yog tus tau thij ib lossis yog Mister Hmoob International nyob rau xyoo no lawm na. Mas tag nrho peb cov tub zoo nraug hmo no lawv kuj los siv tag nrho lawv lub laj tswv yim lawm, ib leeg yog kuj yoo li hais tias zoo tsis swb ib leeg li puas yog? Muaj peev xwm txhua txhua leeg li os. Muaj laj lim tswv yim thiab tag nrho txhua leej txhua tus li na. Mas cov tsis tau los tsis yeej, nej yeej tshaj li tshaj plaws lawm tab sis ib leeg tsuas swb ib leeg qha nes li ib ob qha nes xwb puas yog? Txhua leeg li qha nes mas thauj thiab sib luag, qha nes yeej tau sib luag, ib leeg tsuas tau tshaj li ib lossis yog ob lawm xwb na. Mas peb kev sib tw nyob rau hmo no los kuj thov ua tsaug ntau ntau rau peb cov qhab nab kas mas kas plaub leeg uas nej txiav txim os. Thov lub suab npuaj tes nrov nrov rau peb tus tub zoo nraug thiab. Npuaj tes nrov nrov ib zaug ntxiv seb. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub suab npuaj tes os. Nej puas nyiam thiab os? Nej tsis nyiam ces muab lub moos kum los rau kuv ntoo los tau los mas. Es tsis tau nyiaj las vas kev sib tw txiv nraug nab nyob rau yog 10,000 npam lossis yog 10,000, yog rau txoj xaiv txoj phais thiab tsev tag thiab lub moos kum yog. Thiab thov ua tsaug rau tus khab nab kas mas kas lossis yog nais yub xas mas Hmoob na, Khun Phas Cos, Khun Xis Lim Phab Tha Nas Noos koj.